aujourd'hui, je vais vous montrer le fonctionnement d'une tronçonneuse thermique. C'est relativement simple, il y a quand même quelques petites choses à savoir qui me semble utile de vous partager. Personnellement, si je devais racheter une machine aujourd'hui, même si elles sont un petit peu plus chères et un petit peu plus lourdes, je prendrais une tronçonneuse électrique, parce que je trouve que pour une femme, elles offrent quand même un vrai confort et c'est nettement moins d'efforts, notamment au niveau du lancement de la machine. Alors, première chose à faire, ici vous avez le réservoir pour l'huile de chêne que je remplis systématiquement en même temps que je fais le plein de la machine. Alors jusque là, pas de problème, hein, on remplit, c'est pas très grand, donc on surveille. Hop, et quand on arrive que c'est plein, on referme. Ensuite vous avez même chose derrière, sauf que c'est le réservoir d'essence ici. Donc c'est exactement le même principe, vous dévissez. Alors si c'est un petit peu dur, vous faites avec la clé qui est vendue avec. Voilà, donc je ne vais pas le faire, c'est exactement la même chose. Par contre, moi j'achète du mélange tout prêt. Vous pouvez vous le faire, vous mettez de l'essence avec de l'huile à 2-3% et ça vous fait... alors je crois que même que c'est un peu plus de pourcentage d'huile à vérifier. Moi je l'achète, pourquoi je l'achète? Parce qu'en fait à l'intérieur ils mettent un additif qui permet d'avoir un point éclair un petit peu plus haut et c'est plus facile à l'allumer. Alors ça peut être intéressant aussi en début de saison de mettre du mélange tout prêt. Ici vous avez la bulle qui vous permet de faire arriver l'essence. Alors elle est fatiguée là, ma bulle, pas pourquoi. Ici vous avez le starter pour démarrer. Ça c'est ce qui permet d'arrêter en urgence la machine. Le bouton on-off, hein, jusque là, bon voilà, c'est tout simple. Moi j'ai une aide au démarrage, donc en fait il y a un petit bouton qui me permet de caler la poignée pour qu'elle tienne, pour aider au démarrage quand je vais tirer. Ici vous avez une bougie d'allumage, alors des fois ça peut venir de la bougie. Alors la bougie c'est relativement simple, vous dégrafez le caoutchouc, vous allez tomber sur ceci, voilà, elle est positionnée comme ça là, à l'intérieur. Et il vous suffit avec la clé qui est vendue avec la machine de dévisser votre bougie, de sortir la bougie, d'acheter une neuve et de la remplacer. Voilà. Là on a fait le tour. Donc maintenant au niveau de la chaîne. Donc vous pouvez voir que ma chaîne est distendue. D'accord? Donc ça c'est pas trop grave. On va la retendre. Et en plus on va l'affûter. Alors pour l'affûter, moi je suis pas une grande affûteuse, j'ai pas une grande technique, mais je me fais un petit repère pour savoir d'où je pars. Je tiens ma lame, ou sinon vous pouvez la caler aussi dans un étau. Alors le morceau à affûter, je ne sais pas si on va bien le voir, c'est la tête carrée qui est en biseau, ici, c'est celui-ci. Celui-ci, c'est pas la peine, donc on va affûter celui-ci. Donc vous remarquez qu'ils sont un coup dans un sens, un coup dans l'autre, un coup dans un sens, un coup dans l'autre. Donc pour affûter, alors, pourquoi j'ai fait le repère? Parce qu'il va bien falloir faire tous les petits carrés. Tous les petits carrés, et on va les affûter tous de la même manière. Donc c'est-à-dire que je vais compter le nombre de coups de lime que je fais pour affûter. Alors moi j'ai une affûteuse manuelle comme ça, qui correspond à la taille de ma machine, de la lame de ma machine. Et il va s'agir de la poser à 45 degrés, cette lame. Et on va partir du bas et on va monter et on va tourner. Voilà, comme ceci. Alors là, je vous le fais au ralenti et bien sûr, on peut le faire un petit peu plus vite. Alors attendez, parce que du coup, j'ai décalé mon repère. Alors, par contre, je me mets là, la machine est vers moi, donc je fais tous les biseaux qui sont vers moi. Donc, je vais commencer ici. Donc, je pars d'en bas, je me mets à 45 degrés et je monte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, par exemple. Bon, je vois que c'est mieux, mais je vois que c'est aussi encore insuffisant.
Donc ça, je le ferai après, quand j'aurai fini la vidéo. Comme ça, c'était juste pour vous montrer. Ensuite, pour tendre la chaîne, alors, il y a plusieurs méthodes. Moi, je fais celle-ci. Donc, vous avez un petit écrou ici, là, que vous dévissez. Et moi, je vais venir tirer un petit peu ma lame. Et je vais resserrer mon écrou. Voilà. Alors, la bonne hauteur, c'est quand le maillon du bas, en fait, il arrive juste au ras de la lame. Voilà, là, elle est correctement tendue. Voilà, et bien écoutez, vous savez tout maintenant sur le fonctionnement d'une tronçonneuse thermique. Voilà, et quand on a fini, du coup, on vient nettoyer sa machine. Alors moi, j'ai un vieux pinceau pour le faire. Voilà. Donc on passe bien partout. Et élément important, on se vient ici et on va démonter la lame. Alors attention, je viens de mal servir, donc c'est un peu chaud. Sinon vous attendez un peu pour le faire. Hop. On démonte ça, donc vous voyez c'est relativement simple. Et pareil, on vient nettoyer l'intérieur. Voilà, et pour remonter, alors attendez, je vais nettoyer l'intérieur aussi du cache, je ne sais pas s'il est sale. Voilà. Alors pour remonter, relativement facile, vous avez un petit écrou ici, hop, on emboîte et ça s'emboîte tout seul. Et on n'a plus voilà. Et je retampe la chaîne pour la mettre à l'arrêt.